Empieza a grabar. Cuando nieva pasan cosas así. Ha nevado, el mundo parecía un milagro. Te he cogido distraído de la mano y tú me has seguido. Era tan bello, tan puro. No ha sonado la risa la rompiente del sarcasmo. Éramos, fuimos, volvimos a ser dos niños andando. Íbamos por lo blanco a olvidarnos. Solamente, qué pena, quedaban como manchas nuestros pasos. Dale, sube. Visitación. Y me senté en su mesa, cortó el pan, sirvió el vino y me habló de su vida con palabras sencillas. Todo cuanto me dijo sin ser extraordinario. Me parecía un cuento, y más que antiguo, arcaico. No era un campesino como el tópico cuento, ni era un cantor errante, ni un profético anciano. Era como esos hombres que uno ve por la calle, que irradiaba dicha, y al estrechar su mano comprendí que era un Dios el que me estaba hablando. Esto es cantar. Cantar es más que hablar. Cantar es hablar y abrir con uno el mundo. Cantar es admirar, no explicar, no decir. Cantar es alumbrar lo que no es explicable. Mostrar la maravilla y la realidad. Vivir en el asombro del mundo de los dioses. Que es también nuestro mundo, según vemos de pronto. El que descubrimos como tontos con amor al pesar. Cantar es percibir y quedar fulminado. Y dar con las palabras que al decir son lo que es, sin trascreería ni darnos de repente. Cantar es descubrir el misterio del hecho, aunque está ante nosotros, no sabemos ver. Cantar no es hablar, es ganar y perder. Es abrir lo celeste y encontrar ciego en él al Dios que espera al hombre para poder creer.